kasihi di dalam Yesus Kristus. Sangat bersyukur pada pagi ini sekali lagi kita dapat berjumpa untuk merenung firman Tuhan. Saudara-saudari, pergumulan apa yang kamu alami pada hari ini? Jangan risau, Tuhan menyertai kamu semua. Mari kita angkatkan lagu ini, siapkan hati kita, sentuh hatiku. Bersatu dalam doa. Yalah Bapa kami syurga Tuhan, saat ini kami datang ke hadirat-Mu Tuhan. Tuhan, kami sangat bersyukur pada pagi ini Tuhan. Kami dapat bangun sekali lagi Tuhan. Engkau memberi kami kekuatan yang baru pada pagi ini Tuhan. Tuhan, biarlah Engkau berbicara kepada kami lewat renungan pada pagi ini Tuhan. Tuhan, agar kami mengerti kasih-Mu Tuhan. Apapun pergumulan kami yang hadapi dalam hidup ini Tuhan, kami tahu Engkau tidak meninggalkan kami. Kami tahu, kami percaya Engkau menyertai kami Tuhan. Tidak pernah sedetik pun Tuhan Engkau meninggalkan kami Tuhan. Tuhan, biarlah firman-Mu Tuhan setiap hari memenuhi kami Tuhan, meneguhkan iman kami Tuhan, menguatkan kami Tuhan. Agar apapun kami hadapi Tuhan, kami tetap berjalan bersama dengan-Mu, kami tetap bersandar kepada kekuatan-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Menjadi yang
Semua yang tulis di dalam kitab ilhami oleh Allah dan berguna untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur dan membetulkan apa yang salah, dan untuk mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Allah. Saudara dan saudari, tahukah anda apakah buku yang paling laris di seluruh dunia? Tahu jawapannya? Apakah buku yang paling laris di seluruh dunia? Ya, tiada lain, tiada bukannya lain, tetapi Alkitablah merupakan buku yang paling laris di seluruh dunia. Saudara dan saudari, saya puji syukur kerana hari ini di Malaysia, di Sarawak, kita masih ada kebebasan agama, dan setiap kita berpeluang memegang satu naskah Alkitab. Bahkan ada yang ada berbelasan Alkitab di rumah, kan? Betul kan? Tapi saudara dan saudari, tahukah anda bahawa dari mana datangnya Alkitab ini? Saudara dan saudari, selalu kita kata Alkitab adalah firman Allah, betul? Tapi adakah Allah sendiri memegang pen untuk menuliskan setiap perkataan di sini? Saudara dan saudari, 2 Timotius bab 3 ayat 16 kata, semua yang tertulis di dalam Alkitab diilhami oleh Allah. Saudara dan saudari, Alkitab ini walaupun ditulis oleh 30 sampai 40 orang penulis, ya, mungkin mereka ambil masa 1500 tahun, ada yang kata mengambil masa 2500 tahun untuk menyiapkan, menyempurnakan 66 kitab di dalam Alkitab ini. Saudara dan saudari, daripada 30 hingga 40 orang penulis itu, ada yang nabi, ada yang imam, ada yang pegawai, ada yang profesional seperti Dr. Lukas, ada juga nelayan seperti Simon Petrus. Saudara dan saudari, mengapa walaupun begitu banyak penulis, tetapi tidak pernah berlaku percanggahan? Saya tanya kamu saudara dan saudari, kalau kamu sudah berkahwin, suami istri, dua orang tidur di kaki yang sama, adakah mimpi bersama? Adakah kamu buat mimpi yang sama? Takkan, betul tak? Walaupun dua suami istri yang tidur di katil yang sama pun tidak mungkin memikirkan perkara yang sama, tidak mungkin memimpikan perkara yang sama. Apatah lagi 30 hingga 40 orang ini yang tidak pernah berjumpa antara satu sama lain. Sebahagian besar mereka tidak pernah berjumpa, dan mereka hidup di abad yang berlainan, dan mungkin mereka mempunyai bahasa ibunda yang berlainan, mempunyai latar belakang yang berlainan, mempunyai tahap pendidikan yang berlainan. Bagaimana 30 hingga 40 orang penulis ini tidak pernah bercanggah sama sekali dalam segala penulisan ini? Saudara dan saudari, walaupun begitu banyak penulis, walaupun begitu lama masa penyiapan atau penyempurnaan Alkitab, tetapi temanya tetap sama. Apakah tema untuk seluruh Alkitab dari Kejadian sampai Wahyu? Apakah tema itu? Tiada lain dia bukan, temanya adalah kasih. Kasih Allah. Inilah sebabnya saudara dan saudari, kata-kata ini bukan kata-kata manusiawi. Walaupun gaya bahasa itu mungkin berlainan, gaya penulisan itu mungkin berlainan, tetapi message yang disampaikan itu, kata-kata yang disampaikan itu dari siapa? Diilhami oleh Allah sendiri. Rupa-rupanya Allah sendirilah merupakan satu-satunya penulis ataupun penulis asal untuk seluruh Alkitab. Saudara dan saudari, Alkitab ini diwarisi turun-temurun beribu-ribu tahun. Sekurang-kurangnya yang completed version ini 2000 tahun sudah. Tapi kamu tahukah dalam sejarah 2000 tahun ini, berkali-kali ada kempen membakar Alkitab, kempen menghapuskan Alkitab oleh beberapa orang penguasa dalam sejarah, tetapi tidak dapat menghalang Alkitab diturun-temuruni sampai ke tangan kita. Saudara dan saudari, mengapa ini terjadi? Saya yakin jawapannya ialah Allah teringin-ingin untuk berbicara dengan kita semua di sini. Amin. Allah mengambil inisiatif, teringin-ingin untuk
menyalurkan, untuk meluahkan cintanya terhadap kita melalui surat cinta ini. Itulah sebabnya Alkitab sebenarnya merupakan sepucuk surat cinta. Saudara dan saudari, kalau kita pernah baca surat cinta kah? Pernahkah? Pernah? Wow, saya rasa bila kamu pegang surat cinta, kamu langsung tak perlu makan, sudah terlalu kenyang. Kan? Manis. Ada yang sorokkan surat cinta di bawah bantal sana 20 tahun, 30 tahun. Setiap kali keluarkan surat cinta, masih manis. Betulkah? Itulah surat cinta yang kita baca 100,000 kali pun tidak rasa bosan. Saudara dan saudari, Alkitab adalah surat cinta Allah terhadap seluruh manusia. Sepatutnya kita tidak bosan. Kita patut membacanya dan kita rasa berbahagia. Begitu indahnya kalau Allah sanggup berbicara dengan manusia. Tahukah anda bahawa dalam sejarah selama 400 tahun selepas perjanjian lama, di antara perjanjian lama dan perjanjian baru ada 400 tahun dikatakan zaman gelap. Kenapa zaman gelap? Kerana pada 400 tahun itu Allah mendiamkan diri. Allah tidak lagi berbicara dengan manusia. Allah tidak lagi menghantar nabi ataupun imam untuk berbicara dengan manusia. Sehinggalah manusia hidup dalam kelam kabut tanpa hala tuju. Alangkah dahsyatnya kalau kita tidak terdengar suara Allah. Saudara dan saudari, puji Tuhan, hari ini Allah bersungguh-sungguh ingin menyampaikan kasih-Nya terhadap kita melalui surat cinta yang Dia tuliskan, Dia ilhamkan. Saudara dan saudari, adakah anda pegang surat cinta ini dalam tangan kamu sekarang? Saudara dan saudari, di mana, apa fungsi Alkitab bagi kamu hari ini? Adakah hiasan? Ada orang suka beli berapa versi Alkitab letak di rak sana, amari di ruang tamu supaya orang datang ke rumah. Saleh betul keluarga ini. Kamu begitu cinta Tuhan. Begitu banyak Alkitab. Lawa ni hati kamu. Adakah itu sesuatu hiasan ataupun satu tanda? Bila kita tunjuk Alkitab, aku tu Kristian. Budak, aku bisik Bob Kudus tu, aku Kristian. Adakah itu tanda untuk membuktikan kamu Kristian? Ataupun adakah itu pas masuk ke gereja? Bila masuk gereja mesti bawa Alkitab. Kalau tak bawa Alkitab tak boleh masuk. Saudara dan saudari, apakah fungsi Alkitab terhadap kamu pada hari ini? Bukan simbol, bukan hiasan, bukan pas masuk gereja. Tapi Alkitab sepatutnya adalah surat cinta daripada Allah kepada kita, yang kita sepatutnya begitu gila terhadapnya, begitu ingin untuk membacakannya. Saudara dan saudari, kenapa kita perlu membaca Alkitab? Di sini kata, untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur dan membetulkan apa yang salah, untuk mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Allah, supaya dapat dilengkapi dengan sempurna untuk melakukan segala macam pekerjaan yang baik. Ayat 17. Saudara dan saudari, sebenarnya Alkitab ini sangat baik, sangat berkuasa, dan begitu berkesan untuk mengubahkan hidup setiap kita di dunia ini. Saudara dan saudari, melalui Alkitab kita tahu apa yang betul, apa yang salah, apa yang boleh, apa yang tak boleh, dan apa yang patut, apa yang tak patut, apa yang mendatangkan hidup, apa yang membinasakan hidup, apa yang mendatangkan berkat, apa yang mendatangkan kecelakaan. Kita tahu semua ini dan boleh membawa kita untuk membuat keputusan yang baik, pilihan yang baik untuk jalan hidup kita. Saudara dan saudari, saya percaya Tuhan. Pada umur 14, Form 2, tingkatan 2, saya percaya Tuhan melalui ISCF di sekolah. Kamu tahu apa berlaku sewaktu saya percaya Tuhan? Tak ada hujan, tak ada petir, tak ada kilat, tak ada apa-apa berlaku. Saya masih teruskan hidup saya yang sama. Saya masih ingat waktu itu saya walaupun pelajar di sekolah, Isnin sampai Jumaat saya belajar di sekolah, Jumaat sampai Ahad saya kerja di pub.
di pub karaoke, di pub setiap Jumaat sampai Ahad. Apa kami buat di sana, saudara dan saudari, sebagai seorang waiter di sana? 3 tahun saya kerja di pub, Form 1 sampai Form 3. Apabila saya kerja di pub, saudara dan saudari, bila tak ada customer ataupun bila tak ada bisnes apa, memang kami main judi di sana. Memang saya ini boleh katakan bukan saja kaki judi. Saya selalu kata saya adalah tokong judi. Tahu apa tokong judi? Bila judi memang menang, garanti menang. Saudara dan saudari, saya bukan nak memegah-megahkan sejarah perjudian saya, tapi saya nak katakan, lepas saya percaya Tuhan, saya masih meneruskan hidup yang berjudi. Sehingga 1 tahun selepas percaya Tuhan, satu malam bila berada di karaoke, di pub, saya main judi bersama dengan kawan. Saya masih ingat di atas meja saya itu banyak duit, kerana banyak menang. Tapi saudara dan saudari, apabila saya begitu semangat, begitu gembira kerana kemenangan itu, ayat Tuhan, firman Tuhan termuncul dalam pikiran saya. Ayat Tuhan kata, Allah membencikan dosa dan kejahatan. Aku tidak akan membebaskan orang yang bersalah daripada hukuman. Tidak ada gunanya seorang Kristian berkata, saya beriman, jika perbuatannya tidak membuktikan imannya. Iman semacam itu tidak dapat menyelamatkan dia. Firman-firman Tuhan itu termuncul dalam pikiran saya. Sewaktu saya judi, sewaktu saya menang tengah perjudian. Saudara dan saudari, setelah firman Tuhan menegur saya tidak tahu dari mana datangnya kekuatan saya. Saya lontarkan daun-daun itu di atas meja dan saya kata, ambillah semua duit ini. Mulai hari ini saya tidak mahu berjudi lagi. Saudara dan saudari, saya puji syukur, betul-betul puji syukur kepada Tuhan. Dari saat itu sampai hari ini saya boleh katakan saya tidak lagi berjudi. Walaupun berkali-kali pergi ke Genting Highland, masuk kasino, hati berkata-kata mau main judi, katakanlah saya tokong judi. Bahkan kalau saya duduk memang saya menang, memang saya ingin duduk. Tapi firman Tuhan sesekali menegur dan ingatkan saya untuk berhenti berjudi. Saudara dan saudari, saya yakin firman Tuhan begitu berkuasa di atas diri saya. Saya pernah memang mengalaminya. Firman Tuhan menegur saya, firman Tuhan membimbing saya, menuntun saya dan memperbetulkan apa yang saya lakukan, supaya saya boleh melakukan segala yang baik menurut kehendak Allah. Saudara dan saudari, hari ini bukan saja hidup saya, berjuta-juta orang telah pun diubahkan hidup oleh firman Allah yang penuh berkuasa. Terutamanya di mana kita nampak penagih dadah. Di antara penagih dadah, beberapa minggu yang lalu, semasa conference SCAC dijalankan, pada hari terakhir saya sangat teruja bila saya nampak Reverend Ting Tiu Kiong membimbing sekumpulan penagih dadah dari pusat pemulihan Methodist ataupun dinamakan Victory Home. Pimpin saat teduh di pentas, membimbing 500 lebih orang wakil delegates daripada semua gereja. Wow, bila bekas penagih dadah itu memimpin pujian, soraklah haleluya, oh soraklah haleluya. Saya gurau dengan Pastor Aring, kamu kalah sudah, saya kata. Orang itu lagi hebat daripada kamu, lagi aktif. Saya kata mungkin perlu ambil dadah baru ada semangat boleh menyanyi sedemikian. Mungkinlah, saya gurau macam itu. Minta maaf, saya bukan mau mentertawakan, tapi saya hairan, saya teruja. Wow, firman Tuhan begitu bernas dan nyata sekali. Penagih dadah boleh diubah dan boleh menjadi pemimpin. Bahkan saudara dan saudara, rupa-rupanya pemuda-pemudi itu telah pun mengambil teologi dan akan menjadi pastor. Saudara dan saudari, bukan satu orang, sekurang-kurangnya 3 orang daripada penagih dadah itu sudah masuk ke seminari untuk menjadi bakal pastor, saudara dan saudari. Dan ada berbelasan orang penagih dadah sudah mengikuti kursus STMS. Ada lagi berpuluhan orang penagih dadah sedang mengambil kursus pengkhotbah setempat.
Wah, saudara-saudari, apabila saya dengar perkongsian Reverend Ting Teo Keong itu, saya begitu bersyukur dan teruja. Wow, firman Allah begitu berkuasa sehingga boleh memutarbalikkan hidup seseorang penagih dadah. Amin ke tidak, saudara-saudari? Boleh kata haleluya kah? Puji Tuhan, firman Tuhan begitu berkuasa. Saudara-saudari, bukan saja di antara penagih dadah, bahkan di antara banduan-banduan di penjara. Saudara-saudari, saya sendiri pernah mengikuti pelayanan melawat ke penjara setiap minggu selama bertahun-tahun. Dalam penjara, saudara-saudari, bila saya berjumpa dengan banduan-banduan, tidak kalah dengan pemuda-pemudi kita di gereja, saudara-saudari. Mereka begitu sukacita bila mereka memimpin lagu. Ada yang pandai main gitar, mereka main gitar. Ada yang boleh berkongsi bila saya mengkongsikan firman Tuhan, mereka pula yang teruja untuk bertanyakan soalan kepada saya. Saudara-saudari, saya nampak banyak hidup di antara banduan itu diubah oleh Tuhan. Bahkan seorang banduan akhir, maksudnya banduan akhir itu adalah sudah dijatuhkan hukuman mati oleh mahkamah tertinggi, tak ada jalan lagi, tapi dia di dalam penjara kerana membawa dadah. Dia percaya Tuhan. Dia mengambil kursus pengkhotbah setempat di dalam penjara, sedangkan dia tidak pernah masuk gereja, tak tahu idea apa bangunan gereja, dia tak tahu pun. Dia ambil kursus pengkhotbah setempat di penjara. Dia mempersiapkan diri, dia kata dengan saya, pastor, saya tidak takut mati, tapi saya mau melengkapkan diri saya tentang firman Tuhan supaya sebaik saja kalau saya boleh diampunkan oleh yang Petua Agung, saya boleh terus mula melayani Tuhan tanpa melengah-lengah lagi. Saya sudah kehilangan banyak masa. Dia cakap dengan saya, puji Tuhan, saudara-saudara, 3 tahun yang lalu dia dibebaskan, diampunkan oleh yang Petua Agung, dan sekarang sudah kahwin, sudah beranak di Kapit. Saudara-saudari, banyak lagi hidup yang saya berkongsikan di antara banduan. Bukan saja antara banduan, saudara-saudari, di antara gangster-gangster. Kita boleh nampak beberapa gambar gangster yang selalu muncul di Facebook. Salah seorang Makasun, saudara-saudari. Gangster-gangster yang kita rasa tidak ada harapan, yang kita rasa jai amai, narai guna, parai, suruh mereka mati. Tapi saudara-saudari, bila firman Tuhan berbicara dalam hati mereka, firman Tuhan berupaya menunggang balikkan hidup mereka dan mengubahkan hidup mereka. Saudara-saudari, boleh kita katakan firman Tuhan begitu berkuasa. Amin. Amin, saudara-saudari. Tetapi masalahnya, firman Tuhan yang begitu berkuasa, adakah ia berkuasa di atas kamu juga, saudara-saudari? Tadi saya kata Alkitab merupakan buku yang paling laris di sedunia ini. Tetapi ada juga laporan yang kata Alkitab merupakan buku yang paling tidak berpengaruh. Bila saya baca artikel ini, saya sedih hati. Kenapa? Walaupun laris, banyak yang beli, tapi buku yang paling tidak guna, buku yang paling tidak berpengaruh, buku yang tidak mendatangkan apa-apa impak kepada pembacanya. Ramai yang beli tapi tidak pernah membaca. Itu maksud artikel itu. Alkitab menjadi buku yang paling tidak berpengaruh. Saudara dan saudari, hari ini adakah Alkitab berpengaruh di dalam hidup kamu? Adakah Alkitab mengubahkan hidup kamu, saudara dan saudari? Kalau hidup kamu belum berubah, bukan kerana Alkitab tidak berkuasa, tapi mungkin kerana kamu menjadikan Alkitab sebagai benda hiasan di rumah sahaja, tak pernah buka, tak pernah baca pun. Saudara dan saudari, biarkanlah kita menyelidiki diri kita di depan Tuhan. Saya menggalakkan dan saya mencabar supaya setiap ahli jemaat habis membaca 1 kali Alkitab setiap tahun, bukan seumur hidup 1 kali, 1 tahun 1 kali. Saudara dan saudari, ada seorang bekas reverend yang meninggal dunia. Dia bertekad 1 tahun 1 kali. Berapa umur, berapa kali habis membaca. Akhirnya dia meninggal dunia pada usia 51. Tapi istrinya kata belum berjaya 51 kali. Dia hanya habis membaca 30 kali terhadap Alkitab. Saya rasa malu. Saya rasa malu.
Saya berapa kali saja saudara dan saudari habis membaca kitab. Tapi saya mencabar saudara dan saudari, 1 tahun habis membaca 1 kali untuk membaca kitab, supaya kita boleh menerapkan firman. Biarkanlah firman Tuhan menerap di dalam hati dan fikiran kita, sehingga memerintah dan memandukan hidup kita ke jalan kepangkalan yang betul. Saudara dan saudari, mungkin kamu kata saya tak faham. Tak apa, John Wesley kata kalau kamu tak faham, baca sampai kamu faham. Amin. Jadi saudara dan saudari, mari kita berdoa di depan Tuhan. Kita berdoa untuk mereka yang berdosa, untuk pelaku jenayah, untuk gangster, untuk penagih dadah, untuk banduan. Kita berdoa supaya firman Tuhan membicarakan dalam hati mereka untuk mengubah hidup mereka. Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa kami di syurga, kami memohon agar Engkau teruskan memberkati semua pelaku jenayah dalam masyarakat, orang yang berdosa, gangster, penagih dadah dan banduan. Biarkanlah Engkau teruskan membantu firman Tuhan membawa impak dan pengaruh ke atas mereka, supaya mereka boleh ditunggang balikkan hidup mereka diubah. Biarkanlah gereja dan juga masyarakat negara kita diberkati. Bapa kami mohon agar Engkau bekerja di antara mereka. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Seterusnya kita berdoa untuk beberapa pelayanan penting di bawah SCAC. Pelayanan melawat ke penjara, pelayanan Victory Home, pusat penagih dadah. Kita mohon supaya Tuhan memakai pusat-pusat ini untuk membentuk bekas banduan, bekas penagih dadah, supaya mereka boleh menjadi seorang yang berguna bagi masyarakat kita. Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa, kami ingin memohon agar Engkau teruskan memberkati, supaya Engkau menjadi kekuatan kepada SCAC, supaya pelayanan Victory Home, pelayanan penjara boleh betul-betul mengubah hidup semua bekas penagih dadah dan juga bekas banduan dengan menggunakan firman Tuhan yang penuh berkuasa. Terima kasih Bapa, jadikanlah kekuatan mereka supaya pelayanan ini membawa berkat. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa.